Inimestele, kes te siin olite ja olete ilmselt hetkeseisuga kõik need, kes täna rajale on tahtnud startida, kes siia Kubinale jõudnud on aidanud rajale lähtuda. No seal on tundub nii, et sõda Kubial või Lautsigal on lahti veel näinud kõva kõmmutamine seal käib, aga me jääme nüüd startivõttusse.
Thank you.
Valeu!
Thank you.
raske katsumus. Ei. Kas selle hooajal oled varem ka käinud erinevatel rattavõistlustel eelmise nädala vahetusel Tartu rattamaratonil leid kaasa või see ei ole sinu ampluaa? Terremili käinud, aga... Korralik kogemus juba ja teatud rajalõigud võib-olla sealt ka mõnevõrra tuttavamad. Jäi mõni tuttav lõik silma ka. Ja väga palju tuttavad. Me ehitame, mitte kuud teeme, ehitame. Aga ilm mängib siin kindlasti oma rolli ja kohta ühesugust Haanja sadatega ja ka rõuge võistluspäeva ilmselt ei olegi. Ei ole, nii et järgmine aasta mulle viies mõte. Selge, aga palju õnne sulle ja ootame siit tagasi.